Nyob zoo na, coj nej los saib cov no na, saib puas muaj leej twg nyiam, puas muaj leej twg nyiam ces los yuav na. Muaj las khas tib si na. Xov no xov rooj piav na, rooj hlau na, zoo nkauj heev na xov no. Coj xab dees nyias pawj vib thib nyas lais na, tus nyiam no nug tau na. Ua tas no lawv muag na, ib xuv ib xeem ib lab na xov no. Cov no pas muab nyuj na, leej twg nyiam los tim tauj tau na, zoo nkauj heev na. Leej cov nyiam nyuj sib nraus na, no nej cov nyiam nyuj sib nraus leej twg nyiam ces noog tau na cov no, zoo nkauj heev na. Tus neeg xeem ha, xeem ha tus neeg. Lawv ua tau ntau heev tab sis mas lawv muab coj muag tas tseem coj xab dees tau tsib tug xwb, leej twg nyiam los tau na, zoo nkauj heev na cov no. Zoo nkauj heev na. Xoob pees na cov no na, xab dees na. No pun teej na cov no. Zoo nkauj tiag tiag li. Leej twg nyiam noog tau na, yuav na, muag na cov no na, xab dees tas muag na. Cov no leej twg nyiam coj mus los noog tau thiab na, ib tug 18 phav na cov no. Khub rooj cov no muag thiab na, xab dees tas muag na, khub rooj no ib lab ob na, khub rooj. Los saib na, tej nyiam yuav tau na, cov no muag na. Hluas nkauj los saib, hluas nkauj yuav na. Koj tus twg na? Nraug tas zog yog. Los ne, saib tus hluas nkauj no saib nws ua dab tsi na. Ua lub paj na, ua lub me paj zoo nkauj tshaj plaws na tus no. Na, ua tau lub me paj zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj plaws tus me nkauj no.